Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 10, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 40 te leh 42 awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 40 te leh 42 awˬ hk'aw lo, Nawˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw lehˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Peun leh ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw lehˬ, ngaˬ htaꞈ peun laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve pa taw, shu yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'o, haꞈ yuˬ shehˍ hpaˇ htawˇ tcuh kaˍ paˍ hk'a shuˍ shuˍ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, shu yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'o, haꞈ yuˬ shehˍ hpaˇ htawˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. I ve chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ htawˇ maˇ k'oˆ, yawˇ hui teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawˆ taw piˇ ve k'o, taw piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ awˬ bon a ciˉ kaꞈ maˇ mehˉ taˍ tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ bon hk'a shuˍ g'a ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ lawn nawˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ve kaꞈ, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 3 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Leˇviˆ chaw teˇ ceuˬ lehˬ, paw hkuˇ Aˍronˍ htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ hk'eun teˇ hk'eun hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Leˇviˆ chaw chi awˬ G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ la ve chaw G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve pa taw hpehꞈ la ve. Leˇviˆ k'oˆ ve a shu le? Yaˍkoˆ leh Leˇaˍ geh lo paw la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ suhˍ g'aˇ awˬ hk'aw lo naˍ baꞈ shehˆ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Leˇviˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 29, ka naˉ 34 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ heˆ yawˇ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ cawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 34 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ nyi ma Diˉnaˆ htaꞈ Haˍmonˍ ve yaˇ paˍ Sheˍhkeˍ maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ ve pa taw, Suˉmonˍ yawˇ huiˉ nehˬ aˉ htaw taˆ ve leh, Haˍmonˍ leh Sheˍhkeˍ hui teˇ venˇ hk'a peu-eˬ, hawˉ hk'aˆ paˍ awˬ guiˬ meuˇ shoˍ leh naˬ zuhꞈ chehˇ ve htaꞈ hk'a peu-eˬ tiˇ pehˍ piˇ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ Leˍviˆ chi awˬ hoˉ te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, Yaˍkoˆ ve yaˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo Leˍviˆ chi G'uiˬsha ve kanˉ te ve chaw hpehꞈ ve pa taw, mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ, ti mi maˇ g'a, heh maˇ g'a. K'o, Yoˇsehꞈ chi Eˇjiˇtuꞈ hk'aw lo ca chehˇ k'ai ve pa taw, Yoˇsehꞈ awˬ ta yawˇ ve yaˇ paˍ Maˍnaˍsheˍ leh Eˇfraˍinˍ chi Yaˍkoˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve, Yaˍkoˆ yaˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo Leˍviˆ leh Yoˇsehꞈ awˬ meh maˇ pa htawˇ kaꞈ, Yoˇsehꞈ ve yaˇ paˍ Maˍnaˍsheˍ leh Eˇfraˍinˍ lehˬ, chaw 12 ceuˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Leˍviˆ chaw teˇ ceuˬ lehˬ, mvuhˇmiˬ g'a maˇ cawˬ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ tanˇ ve luˬ ve htaꞈ ceh caˇ leh a shaꞈ hu tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha a hkaw-anˬ hk'a dehꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la htaˇ, yaˇ uiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tiˇ pehˍ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw, yaˇ uiˍ hk'a peu-eˬ lehˬ ngaˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yaˍkoˆ ve yaˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo yaˇ uiˍ htaꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ leuˆ leh, Leˍviˆ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw lo ve yaˇ uiˍ tehꞈ ngaˬ shawˍ teh leh, ngaˬ ve awˬ pon kanˉ te tuˬ ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 11 te leh 13 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ve chaw k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi te gaˇ leh g'a te ve maˇ heˆ. Ca shaˉ-aw leh ca taiˍ-e leh ca lawˬ-e ve pa taw, ca shaˍ maꞈ-e ve pa taw g'a ve kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ to peu leuˆ yuˬ leh, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ htaꞈ te tcuh ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ bon maˍ paˍ htaꞈ naˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ awˬ lawn teˇ lawn leh, ngaˬ hui bon yaˇ shinˉ yaˇ awˬ lawn teˇ lawn nyiˇ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ cawˇ ve chaw htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ, kanˉ te shehˍ ma teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Kanˉ te gaˇ jaˇ ve pa taw, ngaˬ htaꞈ kanˉ chi teˇ maˬ a ciˉ te tcuh laˇ-oˆ k'oˆ leh ca lawˬ-e ve awˬ hk'aw lo, bon kanˉ shiˉ kanˉ maˇ paˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon k'awꞈ leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu teˇ g'aˇ kaꞈ te la k'oˆ ve aꞈ kehˉ, chaw teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh leuˆ yuˬ ve yoˬ. Noˉaꞈ-oˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ htaꞈ ngaˬ tsuhˇ baˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve teˇ yehˬ k'a g'a ponˬ tuˬ, haw loꞈ k'oˍ lonˉ te-o. Noˉaꞈ ve awˬ meh htaꞈ hteˇ lehˬ G'uiˬsha kuˬ leh, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ tcuh ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha hteˇ lehˬ kuiˬ, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ viˉ awˬ nyi mvuhˇmiˬ htaꞈ teh taˉ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ laˇ ve chehˇ kuiˬ lo ca chehˇ-oˆ k'oˆ leh, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ meh htaꞈ kaꞈ hteˇ lehˬ yawˇ kuˬ leh yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ ve yoˬ. Moˉseˍ htaꞈ kaꞈ Siˉnaꞈ hk'aw hk'oˆ lo, Moˉseˍ-oˬ, Moˉseˍ-oˬ tehꞈ kuˬ piˇ leh, ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw hk'anˇ chehˇ ve chi ve htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ nawˬ hoˉ g'a te tuˬ yoˬ tehꞈ, teˇ pawˆ tiˉ awˬ meh htaꞈ hteˇ lehˬ kuˬ leh tcuh ve hk'a shuˍ, Saˍmoˍeˍlaˆ ehˉ htaꞈ kaꞈ nyiˇ shehˆ hk'awehꞈ teˇ shiˍ kaꞈ bon yehˬ hk'aw lo chehˇ a htaˇ, G'uiˬsha Saˍmoˍeˍlaˆ-oˬ, Saˍmoˍeˍlaˆ-oˬ tehꞈ kuˬ piˇ leh, G'uiˬsha yawˇ te tuˬ ve kanˉ awˬ lawn Saˍmoˍeˍlaˆ htaꞈ hk'a dehꞈ hto maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ ve hk'a shuˍ, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ paw hkuˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Siˉmonˍ Peˍtruˆ, Anˍdrehˍ le, Peˍtruˆ leh Anˍdrehˍ, Yaˍkoˆ leh Yoˇhanˬ, Maꞈhtehˍ hui, chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hteˇ k'ai leh, yawˇ hui htaꞈ hteˇ lehˬ kuˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ meh htaꞈ hteˇ lehˬ kuˬ leh yehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇ kuˬ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ ve k'oˆ ve kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ G'uiˬsha k'oˆ piˇ-oˬ ve yoˬ. Noˉaꞈ htaꞈ nawˬ haw loꞈ k'oˍ lonˉ g'a te tuˬ ve, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ nawˬ ngaˬ k'oˆ laˇ kuiˬ lo g'a k'ai tuˬ ve, Moˉseˍ htaꞈ nawˬ ngaˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo g'a shiˍ tawˆ la tuˬ ve, Saˍmoˍeˍlaˆ htaꞈ k'o nawˬ ngaˬ ve chaw ceuˬ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve hk'aw g'a uˉ peunˍ leh suhˉ g'a jehˬ tuˬ ve htaꞈ tanˬ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ, ngaˇ ca ve Peˍtruˆ, Anˍdrehˍ leh Yaˍkoˆ, Yoˇhanˬ hui htaꞈ k'o, yaꞈ nyi nawˬ hui htaꞈ chaw ca shehˍ hpaˇ te tcuh laˇ tuˬ ve k'oˆ leh, te tuˬ ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hteꞈ ve awˬ hk'aw lo tcuh piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha kuˬ leh yehˇ ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ chi ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ ve le. Chi ve htaꞈ ngaˬ maˇ te puiˉ k'oˆ ve yawˇ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Noˉaꞈ yawˇ haw loꞈ k'oˍ g'a te tuˬ ve, haw loꞈ k'oˍ te puiˉ ve cuˇ yiˍ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ G'uiˬsha piˇ taˍ-oˬ ve k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ tcuh ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kanˉ te k'ai g'a tuˬ ve empowerment le, loˆ paiˍ hkweˆ leh te g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kanˇ paˆ kaꞈ hk'a peu-eˬ teˇ pawˆ tiˉ piˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha tcuh ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh ngaˬ hui Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ leuˆ yuˬ k'o k'awꞈ tehˆ nyi tuˬ ve peꞈ taˍ chi, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka nehˉ 1 te leh 7 awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nyi a shaˉ shehˍ hpaˇ te ve kanˉ htaꞈ ca ve chaw lehˬ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ ca ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ cawˇ tehˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ nyi a shaˉ shehˍ hpaˇ lehˬ, venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve chaw, shaˍ tiꞈ taˍ puiˉ ve chaw, nyi ma taˍ puiˉ ve chaw, te kuiˬ te cawˇ ve htaꞈ te puiˉ ve chaw, hkehˉ chaw htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ ve chaw, maˍ piˇ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ poˬ nawˬ leuˉ ve chaw, shu htaꞈ yaꞈ daꞈ dawˆ daꞈ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo shu htaꞈ tawˇ maˇ g'awˬ daꞈ puiˉ ve chaw, hpu htaꞈ maˇ sheˉ leh puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te tuˬ maˍ g'a ve chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ uˉ peunˍ maˇ g'a ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te nyi haꞈ shaˉ g'a tuˬ le. Yawˇ lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ suhˉ maˇ g'a hpehꞈ. Maˇ heˆ k'o, yawˇ nyi ma uiˍ la mvuh la leh neˇ haiˬ ciˍ yaˍ kuiˬ hk'aw lo ce loꞈ e tuˬ yoˬ. Awˬ baˬ hpawˇ chehˇ ve chaw mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ daꞈ ve awˬ meh cawˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o, shu hk'aiˉ leh venˇbaˆ taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, neˇ haiˬ va htaw taˍ ve htaꞈ yaw tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo bon kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ ve a yehˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, liꞈ k'oˍ ceˇ teˇ yanˇ daꞈ ve, character daꞈ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e gaˬ leh, bon kanˉ te tuˬ ve, ciˇ cawˬ saˍ laꞈ te tuˬ ve, bon maˍ paˍ te tuˬ ve k'awꞈ k'oˆ a laˇ k'o, Liꞈ hpu henˇ-oˬ ve laˇ, maˇ henˇ ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve. Liꞈ hpu maˇ henˇ ve chaw bon kanˉ teˇ hpaˍ bon kanˉ te chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh yehˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi bon kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ chiˇ aꞈ leh te-a yoˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ teh le. Liꞈ hpu henˇ-a ve laˇ, maˇ henˇ laˇ, maˇ henˇ k'o maˇ shiˍ, maˇ shiˍ k'o maˇ na g'a, maˇ na g'a k'o maˇ te puiˉ. Chi hk'e ve pa taw, Liꞈ hpu henˇ-a laˇ maˇ henˇ laˇ k'oˆ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ teh leh, G'uiˬsha yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yehˇ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ oˬ ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve naˉ. G'uiˬsha Liꞈ hpu maˇ henˇ henˇ kaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a. Liꞈ hpu henˇ oˬ ve kaꞈ G'uiˬsha maˇ yehˇ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a. K'o k'o, a sho-eˬ htaˇ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ co-e maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ pon a yeˆ uiˍ jaˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma law le. G'uiˬsha kuˬ laˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ chi a yeˆ uiˍ jaˇ. G'uiˬsha maˇ kuˬ-a k'o, G'uiˬsha maˇ leuˆ yuˬ-a k'o, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ a shu kaꞈ te maˇ g'a. Chi ve teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Ca taw bon kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chehˇ ve k'o, ngaˬ meh G'uiˬsha meh kuˬ a laˇ tehꞈ tehꞈ ve le k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ kuˬ a laˇ tehꞈ tehꞈ k'o ngaˬ te tuˬ ve kanˉ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ te tuˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ te g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha yawˇ kuˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ ve kanˉ te tcuh ve, chi ve te oˇ ve te k'oˆ leh hk'a dehꞈ beˇ maˍ piˇ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o hk'a dehꞈ te g'a tuˬ ve cuˇ yiˍ kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ piˇ ve, chi ve shehˆ maˬ teˇ pawˆ tiˉ piˇ a ve, kuˬ ve, tcuh ve, te puiˉ tuˬ kanˇ paˆ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ piˇ a ve, chi pa taw G'uiˬsha leuˆ yuˬ a leh te ve kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ kanˉ te g'a jaˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi hk'e le G'uiˬsha hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ leh kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ cawˇ ve awˬ lawn kaꞈ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 5, 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˇ pun yawˆ yan cawˇ ve yoˬ. Bon maˍ ve leh shu htaꞈ maˍ piˇ ve kanˉ htaꞈ te ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh yawˆ yan cawˇ ve yoˬ tehꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ te chehˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha kuˬ a laˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Nawˬ aꞈ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ dehꞈ te g'a tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ ve kanˉ htaꞈ nawˬ te chehˇ htaˇ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ heˆ leh G'uiˬsha ve piˇ laˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh te g'a chehˇ ve yoˬ laˇ. Oˇ hk'e yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui ciˇ cawˬ yaˇ bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e le G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha geh bon lawˬ piˇ. Yawˇ hui loˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ piˇ, heuˆ gaˇ ve htaꞈ piˇ k'oˆ ve maˇ heˆ le, yawˇ hui loˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ tehꞈ teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, sheh g'aw k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ ehˉ 40 te leh 43 awˬ hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, ka naˉ ehˉ teˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ kuiˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 40 awˬ hk'aw lo, Nawˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw lehˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Peunˍ leh ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw lehˬ, ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ hui tehꞈ k'oˆ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh peu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh peu laˇ ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'oˆ ve chaw, aˉ hk'aw lo bon maˍ tcuh ve, aˉ hk'aw lo haꞈ yuˬ piˇ ve, yawˇ hui htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ ve, yawˇ hui bon ca maˍ laˬ ve htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve k'o, nawˬ hui chaw yaˇ ceh haꞈ yuˬ ve maˇ heˆ ceˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ ceˇ. K'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'o, yawˇ htaꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ ceˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ peu laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo tcuh peu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw, chi teˇ g'aˇ chaw tcuh peu laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ koˍ zaˉ piˇ-oˬ ve awˬ tan awˬ tan hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Yawˇ lehˬ shaˍ taˇ htaꞈ yuˬ k'oˍ la ve messenger hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ mvuhˇmiˬ awˬ tan te leh tawˇ yaw paˍ ambassador hpehꞈ ve သံတမန်, သံအမတ် hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ca yaw la ve, ca hto la ve, ca maˍ la ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha awˬ tan hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hui htaꞈ haꞈ yuˬ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ yuˬ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ca maˍ la ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ, maˇ yawˆ maˇ yan, maˇ g'a k'oˆ maˇ g'a te tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ pfuhˇ leh ngaˬ hui geh laˬ ve awˬ yanˇ yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui ciˇ cawˬ yaˇ, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo, bon maˍ paˍ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo laˬ leh bon hkawˇ maˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve lehˬ, yawˇ hui hkawˇ na ve maˇ heˆ, G'uiˬsha hkawˇ na ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ haꞈ yuˬ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ka naˉ 41 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve pa taw, shu yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'o, haꞈ yuˬ ve, haꞈ yuˬ shehˍ hpaˇ htawˇ tcuh kaˍ paˍ hk'a shuˍ shuˍ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, shu yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'o, haꞈ yuˬ shehˍ hpaˇ htawˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Choˬ kaˬ lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ nyiˇ maˬ maˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ maˬ chaw, chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve pa taw yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'o, k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ caˉ hpehꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ maˇ te tcuh. Prophet maˇ te tcuh, bon maˍ paˍ bon kanˉ te paˍ maˇ te tcuh, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ te tcuh taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ maˇ hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ve bon kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ ve awˬ bon chi oˇ ve haꞈ yuˬ paˍ geh kaꞈ teˇ geh hk'a shuˍ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ, G'uiˬsha ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui haꞈ yuˬ piˇ leh te piˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi, G'uiˬsha htaꞈ te piˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 8 te 24 awˬ hk'aw lo, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo meuꞈ ve kaˆ ve shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ cawˬ taˍ ve, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve prophet Eˇliˇyaꞈ ca jehˇ caˇ e tuˬ awˬ pon awˬ ti lehˬ, Siˉdonˍ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ ve Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw chehˇ ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ geh hpehꞈ ve yoˬ. Mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ lehˬ, teˇ pawˆ-ehˍ te caˇ k'o peu eˬ tuˬ ve shaˍlonˍ chu leh jawˬ meuˇ htaꞈ te caˇ tuˬ awˬ pon suhˆ ca g'awˆ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la ve, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh Eˇliˇyaꞈ iˉ kaˆ lawˬ dawˬ ve iˉ kaˆ taw piˇ ve, hkaoˍmonˇ lawˬ caˇ ve hkaoˍmonˇ te caˍ piˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ htaꞈ yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh caˍ piˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ chi shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ oˇ kaˬ lo chehˇ caˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˍ piˇ g'a ve, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ pawˆ-ehˍ caˇ k'o peu eˬ tuˬ ve shaˍlonˍ chu leh jawˬ meuˇ chi maˇ yawˇ k'ai leh, awˬ e awˬ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ geh teˇ geh shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ, meuꞈ ve kaˆ ve peuˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ caˇ shiˉ dawˬ shiˉ cawˬ k'ai ve k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve chi yoˬ. Nawˬ hui G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui te piˇ ve pa taw, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ bon g'a ve hk'e le, G'uiˬsha caˍ piˇ taw piˇ feuˉ piˇ deh piˇ ve hk'e le, nawˬ hui kaꞈ teˇ geh awˬ bon oˇ ve htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui g'a te tuˬ ve teˇ maˬ chaw, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ maˇ heˆ k'o bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a lehˬ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ piˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ piˇ ve k'o awˬ bon hk'a shuˍ shuˍ g'a ve ceˇ. Eˇliˇyaꞈ kaꞈ g'a caˇ ve yoˬ. Mehˇchawˇma awˬ e yaˇ kaꞈ hk'a biˇ g'a caˇ ve, chi hk'e le le ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, chaw teˇ g'aˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw shu yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve k'o, haꞈ yuˬ shehˍ hpaˇ htawˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ awˬ bon g'a ve yoˬ ceˇ. Hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ hk'a peu-eˬ, ceˇ cawˬ yaˇ hk'a peu-eˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw ca hpehꞈ la g'a tuˬ le. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw ca hpehꞈ la maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ la g'a ve awˬ ceuˬ chi hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ ha k'o, hteˇ ve cawˇ ve chaw geh lo cawˬ ve awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ geh k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ka naˉ ve 19 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉdonˍ leh Gawˇmawˇraꞈ venˇ htaꞈ ciˍ yanˍ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ awˬ to leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nyiˇ g'aˇ k'ai-a ve. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍbraˍhanˍ geh lo gaˬ htaˇ Aˍbraˍhanˍ haꞈ yuˬ leh teˇ g'aˇ htaꞈ Aˍbraˍhanˍ geh chehˇ-a ve nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ Sawˉdonˍ leh Gawˇmawˇraꞈ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nyiˇ g'aˇ. Oˇ kaˬ lo Lawˇtaˍ kaꞈ ha lehˬ ha k'a k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve, caˍ piˇ taw piˇ ve, venˇ yaˇ teˇ hpaˍ chaw, nawˬ geh laˬ ve hkehˉ chaw chi ve htaꞈ ngaˬ hui hawˉ hk'aˇ chi hawˉ hk'aˇ pehꞈ ve tcuhˉ ve htaꞈ te tuˬ haꞈ yuˬ tawˆ la k'oˆ htaˇ, Lawˇtaˍ maˇ piˇ, maˇ te tcuh, a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'oˆ gaˇ ve. Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ hk'aw chehˇ-a ve Lawˇtaˍ leh yawˇ ve yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ leh yawˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ heˆ-aw. Hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, Lawˇtaˍ awˬ leh meuˇ tzuhˬ dawˬ bvuhˆ zuhꞈ-a leh, awˬ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ awˬ pa geh k'awꞈ loꞈ zuhꞈ leh, Mawˇbaˆ chaw leh Aˍmawˇriˆ chaw, Aˍmoˍ chaw cawˬ la ve awˬ lawn ngaˬ hui g'aw nyi k'oˆ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Htaꞈ ma taw chi hk'e hpehꞈ la k'o, Lawˇtaˍ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ heˆ. Yawˇ yaˇ miˇ nyiˇ, yaˇ miˇ haˉ nyiˇ g'aˇ kaꞈ Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ chehˇ pa taw hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ heˆ. Awˬ miˇ ma aˉ leh hkuiˉ dawˇ hpehꞈ ve kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ heˆ-aw. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ nyiˇ g'aˇ yawˇ geh lo laˬ ve htaˇ, ha lehˬ haꞈ yuˬ leh ponˬ piˇ ve pa taw, yuˇ nehˬ ve yehˬ k'a chi htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ ponˬ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi g'awˬ tawˆ leh, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraꞈ venˇ jaˇ lo g'awˬ tawˆ leh hpaw-e tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw g'a ponˬ ve le. Lawˇtaˍ leh yawˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hteˇ ve cawˇ ve pa taw maˇ heˆ. Hteˇ ve cawˇ ve G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ piˇ leh, maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ te tcuh ve pa taw, yawˇ hui kaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hteˇ ve cawˇ ve awˬ bon, ponˬ piˇ ve awˬ bon yawˇ hui g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ cawˬ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu ca henˇ ve htaꞈ, bon kanˉ te gaˇ jaˇ ve ciˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ bon kanˉ te tuˬ ve liꞈ maˇ shiˍ, hk'a biˇ maˇ shiˍ, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ henˇ k'ai maˇ g'a, te maˇ g'a. Yawˇ aˬ htoꞈ ma yawˇ hkuiˉ nuˆ tawˉ leh, hkuiˉ nuˆ tawˉ leh a shaꞈ hu ve pa taw, hkuiˉ nuˆ tawˉ leh a shaꞈ hu leh g'a ve hpu yuˬ leh, yaˇ nehˬ chi ve liꞈ henˇ ve htaꞈ ga piˇ ve ceˇ. Hkaoˍmonˇ hpuˇ piˇ ve, cuˇ yehˬ hpuˇ piˇ ve hk'e te ga leh henˇ peuˬ ve k'oˆ loˬ. Henˇ peuˬ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, lehˬ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'oˆ k'o, ngaˬ kaꞈ nawˬ hk'e le G'uiˬsha ve kanˉ te gaˇ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ te tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ nawˬ geh teˇ geh ngaˬ G'uiˬsha ve kanˉ te ve hk'aw awˬ bon g'a gaˇ jaˇ ve pa taw, chi ngaˬ hkuiˉ nuˆ tawˉ laˇ ve nawˬ hkuiˉ nuˆ teˇ pawˆ kaꞈ taˇ vuiˬ tcuhˉ. Ngaˬ tawˉ laˇ ve teˇ tcuhˆ ngaˬ hkuiˉ nuˆ chi nawˬ tcuhˆ, ngaˬ hkuiˉ nuˆ chi tcuhˉ leh nawˬ huˉ a leh bon maꞈ. Oˇ hk'e k'o nawˬ geh teˇ geh ngaˬ chehˇ ve hk'e yoˬ, ngaˬ nyi ma hk'aw chi hk'e te dawˇ sha ve tehꞈ k'oˆ leh, saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ awˬ pon yawˇ hkuiˉ nuˆ tawˉ piˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ saˍ laꞈ chi kaꞈ hkuiˉ nuˆ chi a tcuhˉ leh bon maˍ ve, chi pa taw yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo htoꞈ ma dawˇ le, ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ te chehˇ ve hk'e g'a te chehˇ ve tehꞈ, yawˇ nyi ma hk'aw sha jaˇ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve hteˇ ve cawˇ ve chaw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, haꞈ yuˬ piˇ ve teˇ ceuˬ, ga piˇ ve teˇ ceuˬ, te piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ geh teˇ geh awˬ bon g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ leh maˍ laˇ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ to ehˉ ka naˆ ehˉ 42 awˬ hk'aw lo, i ve chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve chaw le? I ve chaw, yaꞈ sheh ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ, hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ ceˇ, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve pa taw, hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ htawˇ maˇ k'oˆ, yawˇ hui teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawˆ taw piˇ ve k'o, taw piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, awˬ bon a ciˉ kaꞈ maˇ mehˉ taˍ tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. I ve chaw k'oˆ ve chi, cawˬ kaˬ lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, i ve chaw k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ, bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, hteˇ ve cawˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui cawˬ kaˬ lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve naˉ, Leˍviˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ i ve chaw hpehꞈ ve awˬ lawn k'o, yawˇ hui miˬguiˬ maˇ cawˬ, yehˬ maˇ cawˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui teˇ chi pun teˇ pun leh tanˇ laˇ luˬ laˇ ve a ceh caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ tanˇ piˇ k'o maˇ g'a caˇ-oˬ ve Leˍviˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 9 te leh 10 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ taˍ le k'oˆ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 9 te leh 10 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui haˍ piˇ caˇ awˬ hk'aw lo hpu shi pehꞈ shaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ doˆ veu. Yaꞈ k'aw k'aˉ awˬ pon miˉ chaw leh aˉ poꞈ nyiˇ hk'oˆ htaꞈ kaꞈ hkuiˉ nuˆ leh juˇ fuiˍ taˍ hkaꞈ taˇ yuˬ k'ai. Awˬ lawn k'o, kanˉ te ve chaw lehˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htaꞈ g'a cawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ bon caˇ maˍ tawˆ-e kaꞈ, yawˇ hk'aˇ yawˇ hk'a biˇ pfuhˇ tawˆ leh, yehˇ hkanˇ hk'a biˇ pfuhˇ leh, yawˇ yawˇ vuiˬ yawˇ pfuhˇ leh, ca caˇ tuˬ ve htaꞈ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Yawˇ kaꞈ i jaˇ ve chaw, nawˬ bon hkawˇ maˍ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ caˍ laˇ cawˇ ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 ka naˉ 45 awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ hk'aw lo i jaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve lehˬ ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ. Maˇ te piˇ ve lehˬ ngaˬ htaꞈ maˇ te laˇ ve yoˬ tehꞈ, suhˉ jehˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ meuꞈ ve chaw, iˉ kaˆ shiˉ ve chaw, naˬ ve chaw, htawnˍ hk'aw chehˇ ve chaw, veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve chaw, i jaˇ ve chaw k'oˆ gaˇ ve, loꞈ aˆ chehˇ loˍ jaˇ ve chaw, teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ chehˇ ve, maˇ cawˬ ve loˍ chehˇ ve chaw aꞈ, teˇ hpaˍ geh teˇ geh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, i jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ te piˇ ve lehˬ ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ i jaˇ ve chaw k'oˆ k'o, haꞈ ve g'awˇ ve chaw, meuꞈ ve kaˇ ve chaw tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ, yawˇ hui ceh tiˉ maˇ heˆ. Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, i jaˇ ve chaw lehˬ Leˍviˆ chaw kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ tanˇ piˇ, maˇ caˍ piˇ, maˇ taw piˇ k'o, yawˇ hui aˬ htoꞈ ma yuˬ caˇ tuˬ le. Yawˇ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ leh bon kanˉ te chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a biˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aˇ shuˍ k'o chi ve awˬ maˇ heˆ sheˍ. Caˍ naˆ chehˇ ve nuˇ mawꞈ k'aw taˇ hoˆ k'oˆ ve pa taw, caˍ naˆ chehˇ ve kanˉ te chehˇ ve nuˇ teˇ hkeh yawˇ caˇ kuiˬ caˇ cawˇ ve hk'e g'a caˇ tuˬ, ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ hk'a bvuhˆ caˍ piˇ taw piˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ tiˉ k'o, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ geh cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, tanˇ caˍ luˬ caˍ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh cuˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ hu chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ bon kanˉ te shehˍ hpaˇ i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve, tanˇ piˇ ve, caˍ piˇ taw piˇ ve, ga piˇ te piˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ te piˇ chehˇ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hteˇ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ taˍ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e le. Miˬ hkuiˇ daꞈ kuiˬ lo sheˍ ve awˬ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui geh lo teˇ pawˆ aˉ cawˬ peˍ cawˬ law k'awꞈ cawˬ leh, awˬ bon k'awꞈ gaˬ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve law. Chi pa taw, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na kuˬ yuˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ loˍ ve, tcuh laˇ ve kanˉ kaꞈ cawˬ tuˬ loˍ ve, kanˉ oˇ ve htaꞈ te g'a tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ pon ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve hk'e le. Chi hk'e te bon kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ te piˇ ve lehˬ, yawˇ geh teˇ geh awˬ bon hk'a shuˍ g'a ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, bon kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ bon kanˉ hk'a dehꞈ te yaˇ veuˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve shaꞈ shaꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve awˬ hk'aw lo bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ geh teˇ geh awˬ bon htaꞈ hk'a shuˍ-ehˍ ca yuˬ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ.